Dans mon jardin, il y a des fleurs, des barres de métal, des astéroïdes, des élastiques à cheveux, des chaises abandonnées où la sueur d'un chat s'y trouve encore, une partition de musique encore au travail, des pas dans les escaliers, des draps qui flottent au vent comme des fantômes. Et pourtant il pleut. Il pleut et les fantômes ne sont pas mouillés. Dans mon jardin, il y a des cris d'enfants qui restent un peu plus longtemps que prévu, une beauté dans l'air. Il y a un ballon par terre, recouvert de boues de salive. Mes mains le saisissent, et je sais que plus tard je mangerai une orange sans même les laver, sans crainte de tomber malade. Je suis immortelle, je suis à l'intérieur, à l'extérieur, dans mes draps si chauds et si doux, seule, mais heureuse. Je ne connais pas le manque, pas la faim. Dans mon jardin, il y a des questions, beaucoup de questions. Des mots qui flottent en l'air et se retrouvent pris sur les escaliers de fer, échoués comme des coquillages sur la plage, l'été. Un bout de tape rouge pour y déménager s'y trouve encore. Quelques feuilles, comme si l'automne était déjà là. Mais non, il ne s'agit que des cadavres des saisons précédentes. Saisons que je n'ai pas connues. J'étais ailleurs, dans une autre dimension peut-être. Ce n'est pas encore l'été, le jardin le sait. Les plantes sont timides, la nature n'a pas encore repris ses droits. La lumière est rare, le jardin est entouré de murs, de charpentes. On tomberait du haut de ces murs qu'on se tuerait. Le sang coulerait dans le jardin, nourrirait les fleurs. Elles deviendraient gorgées de nutriments, avec plus de fer que jamais. Les escaliers en gémiraient de plaisir. Dans mon jardin, il y a toi parfois. Tu hantes les pensées de ceux que tu touches dans le cou, au creux de leur nuque. Et si tes lèvres devaient se déposer sur les miennes, je ne sais pas si je pourrais tenir face au soleil brûlant. Il me ferait sans doute fondre, je ne serais plus que flaque sur tes cuisses, et ta main dorée resterait en suspens dans les airs pendant que tu expirerais des mots interdits que malheureusement je n'aurais pas la chance d'entendre. Penses-tu que tu pourrais m'envoyer une lettre? Si ta langue touche l'enveloppe, je pourrais dormir en paix. Et, alors que je parle, ton image s'évapore dans le soleil levant. Tu as vu? Il y a eu une éclipse au début de la semaine. Bien sûr que tu l'as vu. Nous n'avons pas parlé, et pourtant c'est le sujet de conversation de tout le monde, non? Dans mon jardin, il y a la paix, le calme. Les murs m'emprisonnent, mais protègent. Je n'ai pas à voir les autres, mais je peux rester dehors. Dans le calme, le froid relatif. Les étés ici ne sont jamais les mêmes. Mes humeurs non plus. J'ai des lunettes de soleil, mais je les enlève souvent et le soleil me brûle les yeux. Bientôt, je serai aveugle. Je rentre dans l'eau, la piscine gonflable qu'on avait installée l'été d'avant. Elle était restée toute gonflée durant l'hiver. La neige et les animaux morts s'y sont tranquillement accumulés. J'ai lavé leur corps à l'eau bénite. Ne t'en fais pas. Un bain. Mon corps nu dans le jardin. Peut-être flottant dans une mare de sang. Peut-être en dessous du tien. Mon corps nu dans le jardin. Une parodie de l'espèce humaine. Dans mon jardin, il y a l'amour, il y a la haine. Les deux grandissent comme des ronces non taillées, et couchés de soleil sans respect. Je ne viens plus dans le jardin. Bientôt, je ne pourrai plus y mettre un seul pied. Les ronces arrachent les vêtements, les barres de métal les enserrent de leurs longs doigts pour ne jamais les laisser partir. J'ai cherché le ballon plein de boue, je t'ai cherché, j'ai même cherché le sang. Il y en avait un peu sur les ronces, mais je soupçonne qu'il s'agisse de celui des oiseaux qui ont tenté de s'y poser. Je ne veux plus me retrouver toute nue. Le vent siffle entre les ronces, trouve tous mes points vulnérables et s'y enfonce dedans. Dans mon jardin, il y a des odeurs. Des odeurs de fleurs, de ronces, de ville, de métal, de sexe. Elles s'entremêlent, elles s'appellent nature. Il y a quelque chose de beau peut-être, un délicat embarras. Les piles de livres à moitié lus s'y entassent, je les jette, jubilant de voir certaines de leurs pages se détacher, partir au vent, sortir du jardin. On fera un feu avec le reste durant les mois d'hiver. Toi et moi. Peut-être lis-tu en ce moment l'une des pages détachées parties au vent. J'ai pris soin qu'il ne s'agisse que de tes livres préférés. Sans nous deux, le jardin n'est peut-être même pas là. Dans mon jardin, il y a la fin du monde. Comme la fin se trouve en chaque chose, elle se trouve aussi dans mon jardin. Je la vois dans la moisissure à la base de ce mur. Elle prend tranquillement son envol. Peut-être que dans 5 ans, 2 mois ou 10 jours, elle aura tout pris. Je la regarde, elle me regarde. Je n'ai pas peur.
La vie peut s'éteindre avec moi, il y aura toujours le jardin. Et même quand il ne sera plus là, il y aura toujours quelque chose. Une essence, peut-être.